xesha lincinci ke Mathambo ucamakho Sicamakho nje kuthiwa ndizothetha ngentlalo Sicamakho nje ndibala ugqibezela kulaa ndawo Masicamakho nje ndibala uthetha ngesukulo sekhaya Masicamakho nje andibaleki jwarha xa sijonga ke emakhaya okanye sijonga indlu enkulu emakhaya ndifuna ubuyela kulaa nto bendikhe ndayithi finyifinyi kancinci edibanisa nookona nento ezineekona phakathi Masicamakho nje ngokomlando wethu nangokwemvelo le nto isisangqa kuthi idlala ndima ithile Masicamakho nje indlu enkulu yekhaya ayinkulwanga ngobukhulu Masicamakho nje iba nkulu for ukufihla ifatyi ukufihla into ezithile zamakhaya Masicamakho nje ide ithi ngokwenziwa kwayo nangokuhlala kuyo Masicamakho nje kuba kwicala elithile elihlala omama necala elithile elihlala ootata Masicamakho nje eli lihlala omama liba semveni kwecango Masicamakho nje eli lihlala ootata leli kufumaniseka kubuya ngena udibana nabantu okanye udibana nobuso bomuntu omkhulu Masicamakho nje kunesizathu sokuba udibane nomuntu omkhulu akabekwanga ngenxeni yokuba yiminyaka okanye i-experience Masicamakho nje ngamava Masicamakho nje ebebekwa phambili ogqibela abekwe ngemva omncinci osakhulayo Masicamakho nje kuthi apha emveni kootata kubekwe umkhonto Masicamakho nje kusulungiselelwa ixesha lempi tata Masicamakho nje kuba babesithi abantu xa befika bafike bagileke ngaphakathi Masicamakho nje bafuna ukuyawuhlaba ngakwaseright Masicamakho nje babe ootata bejonga left Masicamakho nje beberhutya umkhonto babethe emphantsi kwekhapha Masicamakho nje bekukho isizathu sokuba babekwe kweli cala kuba bekufuneka bevikele oomama Masicamakho nje oomama befihlwa ngeli cango bangabonwa Masicamakho nje ithi xa ihamba indima lo mkhonto uhlala namayeza uhlala namanqatha uhlala nento zekhaya Masicamakho nje lo mkhonto ebengaphelelanga ekuhlabeni izilo zekhaya ebehlaba nomntu ngokomlando Masicamakho nje kusilungiselelwa ixesha lempi umuntu omdala ebebekwa phambili kwenzela ukuba zekufele naqala kungakufili wawo usakhulayo Masicamakho nje iqhube ke indima yakhona ichaze nehlobo lethu lokunqula xa sinqula besinqula side sijikeleze senze isangqa Masicamakho nje kududwe kuntlonjwe kwenze lento siyenza yona seziyoni yenziwa ngamagqirha inayo into eyithethayo ukuthi ngokwemvelo Masicamakho nje athi ke wobhubha umuntu ongutata kunyanzeleka ukuba simjongise ngakule ndlu inkulu Masicamakho nje singayibeka inhloko yakhe ngaphezulu sijongise inhloko ngezantsi Masicamakho nje silungiselela ukuba ingathi xa ingaphakanyiswa ngayijonga ikhaya Masicamakho nje angabekwa alinikele umva Masicamakho nje bebebekwa esitiyeni abantu abangutata Masicamakho nje isitiya ke ibiba yigadi Masicamakho nje apho bekubekwa umuntu ogada ikhaya camagweni inde ke nenhlalo yakwantu andisoze ndiyigqibe Masicamakho nje ndizothi venye esikweni Masicamakho nje kukho into edla ngothethwa kuthiwe xa uthe wagilana nomuntu wesimame egileleni kwakho naye kubekho umuntu Masicamakho nje le nto kukuhlawula kukophuka kwebele tata Masicamakho nje xa la mntana ephinde wazala Masicamakho nje kwakhonye umntana Masicamakho nje awukwazi uphinde uyowuhlawula Masicamakho inhlawulo ngeyokuqala uphuka ibele xa beqalwa Masicamakho nje la mntana ayingomntana wakhe kwa umntana lo ukhulelweyo Masicamakho nje ngumntana wekhaya Masicamakho nje imistake yethu kufuna ukuthi xa siyawucela uxolo sihlawule ugquba sidungcule lambewu sihambe nayo Masicamakho nje agule umntana Masicamakho nje
ithi hayi ngumntana lapha lo ndamhlawula. Ayithethi into yokuhlawula ubumntana ngowakho, kukuvuma ityala. Master Magushe, ithi ke indima endala xa ihamba, noba uzela abantwana abangaphi la mntana ayingobakhe. Ithi xa ilanda ithethise ixabanise kuba bathi abanye okanye abanye abangabanye xa beyixoxa awunalungelo leyokudla la mntana kuba ingowakho. Master Magushe, athi omnye hayi unalo kuba benze umntu luxanduva labo. Master Magushe, ibibalula ke kudala kuba bekungadingwa nto, ngoku kuyadingwa, sinanto asatyali ngoku luxanduva lakho. Master Magushe, kungenxeni yokuba kudala ke bekuhlalwa besingahlupheki tata. Afika amaBritain ngo-1835 aqwalasela inhlalo yethu athi hey lo muntu akahlupheki akalambi, ndingenza njani uba ndithandaze. Athi amaBritain inye indima yokuba ndimguqule lo muntu andithandaze kukumkhupha kuThixo wakhe. Nanamhlanje abantu abamhlophe basakhangela indlela esithandaza ngayo nesiphendulwa ngayo, kuba biba ngathi sinemilingo xa sinyuka intaba siyothuka. Master Magushe, besingathi xa sifika Qamata sithi sicela imvula. Master Magushe, bebesithi ootata omkhulu xa bedikiwe, ndizawuthetha isiXhosa ke ngonini lindele, Qamata siyanya. Master Magushe, aphelile amadlelo, phelile imfuyo, thoba imvula. Master Magushe, bebengagwegwelezi okhokho mkhulu, bebethetha ngqo bathi siyanya fondini, thoba imvula. Master Magushe, ngexesha tata sasithi xa sithetha nendalo isive, uthi woba nesigulo indalo ithethe nawe uphile. Master Magushe, uthi wowuhlala wedwa xa ubugula uyohlala kwindawo enonontyilo-ntyilo ubuye uphilile. Ngoku intaka sarespondi, azisiqondi intetha yethu ibithini nazo ngokwendalo. Master Magushe, lohamba kuhambo ekuguqulweni kwethu, kuba ukufika kondlebe zelanga abafika ngabathi basirecruiter njengomntu okucelayo, bebengathandisi kuwe. Master Magushe, ndizowuthetha into engathi ngabhida kodwa ndizoyithetha. Ndithe enkonzweni, Bangcwele, niyazi uba uMnqamlezi wandivani naye ncam. uMnqamlezi uyaniphazamisa mna, unobangela uba ndiphazamise ndimbona kwisambatho ndiphinde ndiyombona emangcwabeni. Master Magushe, ndithi ndoyiqwalasela le ndima yoMnqamlezi uthetha ukufa. Master Magushe, ngoku yonke into yethu thina inefuthe xa siyenza. Xa ndingafaka lo mnqamlezo ifuthe lakhe lithini kum? Master Magushe, siyohlulwa ke izinto. Ufike inkonzo inomnqamlezo phezulu, ufike emangcwabeni kukho umnqamlezo, bohlukile abantu, babhubhe bobabini. Ha, aba babhubhe bekweli gumbi kwezi ndonga babhubhe ngengqondo, abaya abekho ngokomzimba. Master Magushe, yiyo loo nto amanyanga angasiva xa simane siwakhwaza ngendlela angazivayo angazaziyo. Sihambe salutshaba kwamanyanga ethu, kuba ihlobo esenza ngalo lihlobo kwakusenziwa ngalo kubo ngondlebe zelanga. Master Magushe, Master Magushe, ihambile ke indima xa besiguqulwa, kwafane kwangathi singalunga. Ngo-1957 xesha le-Witchcraft Act, kuthi uba kudityanwa negqirha kuthiwa tshisa le nto ngumthakathi, thatha ibhulu likufake phaa. Babaleka oomakhulu bethu bongena eziyoni babashiya iintsimbi bazifihla, badibana nezambatho, bathetha ngesithunywa. Master Magushe, bathi isithunywa sikaThixo, kodwa bayaxoka bafihla impepho phantsi kwelantu kwetafile. Nanamhlanje selisiko laseziyoni into yofihla impepho phantsi kwetafile.
abayazi bisuka phi kwamabhula esiqengena sifuna into liyeza angakhangeli phansi kwetafile. Master Magushe zalwa ke inkonzo abazibiza iAfrican Initiated Churches ezifana neZioni ezifana nezinye ezingezinye. Master Magushe aba bantu bebeguliswa bubugqirha babuguqulela ubugqirha bavuya ngenkonzo athi ayikho into asisithunywa tata unobuhlwele ligama lemboleko isithunywa. Master Magushe qha ke ngokwendawo esihleli kuzo sihambe sithethe ulwimi oluthile kuba akazundiva omnye xa ndisesitratweni omnye sesikolweni ziyohluka intetha. Eyasesitratweni intetha inediploma yayo, eyasesikolweni ineyayo. Master Magushe uguquliwe umuntu omnyama kwathiwa ekuvumeni kwakhe ebefakwe emngxunyweni kuthiwa just here hot ubonisa ipicture ke ngela xesha kuthiwa ngubani lo funeka uvumile uthi nguThixo wakho uba uvumanga uzobulawa. Nazi ezinye ziyavela imiqolombe ethi libifakwa abantu abamnyama eCape Town beguqulelwa kubuKristu abufikanga kakuhle ubuKristu kuthi. Ekuguqulweni kwethu tatam ngenxeni yoba amabhule bengakwazi ukwabiza amagama ethu bebenemaka abayenzayo babhala igama balitshise balibeke emqolo kuwe kwenzela awunxibi neskipa funeka unephawu kwenzela nikwazi ukubiza ngola phawu lakho. Ndithi Emmanuel Smith James asinabo khokho abangoJames baguqulelwa. Uva namhlanje ekhayeni hayi sizalwa ngutamkhulu uJaffred yayingelo gama lakhe. Master Magushe ndizama ulanda umlando tata zibe kanti sifika kwindawo esikuyo. Abantwana bayifumana esinqeni athi umntana yiyo ngenxenye obuzalelwe kuyo. Andimsoli kuba ukuvula kwakhe amehlo uvule wabona yona. Master Magushe kodwa kukho into endiyithandayo inje encinci ithi xa incanca amabele iwancanci ngaboni wakhangela ngomlomo. Master Magushe ikhule ithe ekhuleni kwakhe iwohlule ithi andizuncanca lo mbele kuba ubhityile. Master Magushe ikhangela omnye ithi lo mbele lo awusaphumi ibisi kufika ixesha ngoku iyokutsha. Master Magushe kuphela ke ngoku indima yokuxhomekeka. Master Magushe nawe mntunjini kubakho ixesha ube phansi kweguidance. Master Magushe ufundiswe kubekho ixesha lokuba uyozifundela. Master Magushe celela lapho lam. Master Magushe uthi xa uyozifundela ufunde nzima kuba awuteketiswa. Athi uyabona umzali njengoba engafuna ukufunda kum sizombetha istrato simbethe ke istrato nyani umuntu kodwa ubuye ephethe into ezohlulela. Andibasolo abazali bethu kwimfundiso abazifumanayo nabo basifundise into abayaziyo ingathi loo nto into bebeyazi yonke into eyiyo. Master Magushe ndingathi nam ndazi yonke into ndinentwana encinci. Master Magushe unobangela uba ndithethe ndenjenje ndinethemba lokuba inyani ayihluzwa inyani ayinxityiswa mayihambeze ithi xa ifika emntwini ayibhunabhune ngokwakhe ayikhangela ibithini lento. Into endiyithanda ngayo inyani ayina bake up ayidinga umuntu wesibini ibekwa ihambaze umuntu azohlulele athi uthangana uyaxoka uthangana unyanisile. Master Magushe sisesonke ngokwenhlalo yethu nangokuguqulelwa kwethu nokutshintsha ihlobo lwethu lokwenza izinto. Master Magushe basikhupha kwihlobo lokuhlala. Master Magushe umuntu uhlele emveni komnye ecani komnye soze ucinge kwaba nopotyi sifakwe kubo. Master Magushe uyayiva into eyenzeke next door uphelulwa iminqaba into yolwa nomeza kuba umeze bebakude.
Masicamagushe. Laphela uthando baphela ubuntu. Athi umuntu okuphakela ukutya uthi ha ufuna undidlisa. Masicamagushe. Ngoku asamthemba umuntu xa kwenzela izibele mama mathambo camakho. Kuba buphelile ubuntu. Bakhutsha ubuntu kuthi. Athi umuntu xa benza kuwe uqomba uyayifuna lento qha awuzithembanga ka wena. Masicamagushe. Uyabona ke uyingxaki umuntu ongazithembanga kamthembi nomnye. Masicamagushe. Kuba uyazikroka naye ingaba ndilungile mna. Masicamagushe. Ndingathi lonto xa umuntu ekunika into mthembe. Ndizama ukuveza indima yokuba ubuntu baphela sangenwa bubulwanyana. Unobangela uba nditsho tatam asisoze sicamagushelwe ngegazi lomuntu. Inye into ecamagushela umuntu yibhokhwe. Masicamagushe. Igazi lomuntu lenza izothe lizile limnyama elimdaka. Ndike ndibava abantu athi ngegazi. Masicamagushe. Ndivala wami umlomo kuba ndiqonda ngohlobo elithile. Kukho isizathu soba funeka uthulile kuba uyowuphikisana kuse nonye umuntu ongaqondiyo. Masicamagushe. Baprofeti abahle baseZiyoni. Alikho into engumprofeti kwaXhosa. Kukwamagqirha, kukwamatola. Kukho imboni. Masicamagushe. Sizohamba sixake, baxakwe nabantu bathi ithi into yalo. Masizithiye izinto ngamagama azo. Into engumprofeti ligama lemboleko elithi prophet. Masicamagushe. Silungisa ukuhlala. Ininzi into endingathetha ngayo. Cha ingqondo yam ayicingi apho kufuneka ndithethe khona ngoku. Icinga apho ndikhubeka khona ngohlobo esicinezelwe ngalo tatam. Masicamagushe. Imfundo ihambe yalibulala isiko ekuhambeni kwexesha. Ukugqobhoka kwethu sihambe asawafuna amakhaya, safuna amanye ngamanye. Kungenxeni yokuba uNdlebezelanga wahambe wasifunda. Wathi ndifuna into engenza lo muntu uba ndithandaze. Nangoku umuntu ofundileyo ukhethe uyohlala nabantu abamhlophe. Masicamagushe. Funda itshekeza athi ndiyawukhetha ababhetere. Masicamagushe. Nangoku umuntu omnyama ngenxeni yokucine uyayazi umuntu ocinezelweyo ongalifumenanga ithuba lokuzazi. Uye afunde kulo muntu ngumcinezeli kuye aphele efana nalo muntu acinezele nabanye. Uba ukubona umntana obhulishwayo akakwazi ukuhlala nabanye abantwana uyababhulisha. Ungancami ngo-reacta kwi-situation ezinjalo ebantwaneni. Uthi ngumntana uba ukhangela uba into nobangela uba lo mntana benje. Kuba khange silifumane lo thuba thina abantu bamnyama. Kuthiwa siyabulala, asithembakali, asinoqeshwa. Onke amagama amabi nje. Imfundiso efundiswayo namhlanje nase-TV nasemaphepheni nasezintweni. Abantwana babukela oopopayi. Kwaba popayi iindimoni zinebala elimnyama. Kwaba popayi iingelosi zinebala elimhlophe. Umntana ke ngokufunda kwakhe yonke laa nto uyi-associate nomntu ongumcinezeli. Athi umntu ongumcinezeli wena ubhetere. Uba noba kuyothengwa eshophu. Hayi mama ndiwufuna lo umnyama umbi. Ndifuna lona odolo umhlophe. Masicamagushe. Cinezelo usemncinci tata uyamkele. Cinezelo ngento sizibukeliswayo uyamkele uba ndiphantsi komuntu omhlophe. Uthi noba uyathetha naye uthetha isiNgesi athetha isiXhosa uthi wayishem uyazama. Thetha isiNgesi wena bekhona abanye abangabanye ubhatyaze kuzowuhlekwa. Masicamagushe. Sesonke masiye kukwenza abantu abamhlophe izithixo zethu. Nanini nana ngeliphi na ilanga. Masicamagushe. Okhokho bethu ngaba bafela thina. La ntwana inamehla ahlaza khange ndifele mna. Yintwana futhi kum. Ndisho. Nomuntu onganibuza ndingamxela ndithi yintwana leya yomJuda. Kuba namhlanje andikambona umuntu omhlophe onofela umuntu omnyama. Andikayibona iproof yalonto. Masicamagushe. Jwag. Ndingathethi bangathethi abanye abantu. Ndizothi vinye ndihlale ngoku.
Master Magushe. Uzuthi apha ekuthandazeni kwakho xa uqonda uba ufuna ungqalamisa noThixo wakho ukusebenzisa olwimi lakho ujonga uba awuzuphendulwa mhlawumbi ingxaki lapha ekuthetheni kwakho Master Magushe uthi apha ekwenzeni kwakho utshintsha ihlobo lokwenza ujonga uba apha ekhaya senza njani thina Master Magushe mhlawumbi nehlobo lokwenza Master Magushe mhlawumbi abantwana xa befikwe into ethile ekhaya bahamba basuwe emaxhandini bathethelwe uye kuyijonga esibhedlele Master Magushe sesonke ingxaki kunobangela uba ndinyanzelise tata ngolhlobo andiyifihli mos ndizoyithi phandle abafundisi bayafika kum ngondinyanga engayinxibanga ikhola ndiyibone ndithi uyapritsha wena ngumfundisi athi andizanga kuloo nto ndifuna iyeza ngoku Master Magushe kodwa umfundisi ke thetha ngam ndimdaka mna kuyi Master Magushe andimsoli kuba le nto ayifakiweyo ngeyucinezela umuntu omnyama Master Magushe le nto mama thina njengoba singogqirha bakwantu Master Magushe wenza imistake yanye lizwe lonke liyayazi Master Magushe bangapho ogqirha bashiye inaliti ezuswini zabantu bethunga beoperate sozuve kuthethwa ngaye emaphepheni Master Magushe kungenxeni la le yethu indlela yokuphila funeka inyashiwe inyathelwe kungaphilwa ngayo kuthiwa xa befundiswa abantwana babe backwards otatomkhulu babe sebumnyameni kodwa ubunolanda imvelo basastadisha thina namhlanje abantu abamhlophe basuke eAmerica bazofunda amayeza okwenza idrenpa ezi Master Magushe nonqena ungena kwezinye izinto kuba bayafika basibulise babuze iyeza elinyanga into ethile bayokwenza ipilisi banyange baqala kuthi ngenxeni yokuba sinesandla sokwamkela thina Master Magushe mandihle ndingathetha okokoko ndedwa camagwini bantu abahle thina mzontsundu asiyonto singahlangenanga sifunwa singahlangenanga bafuna ukusohlula athi wena ulibhaca wena ungumsuthu wena ungumxhosa kodwa xa singohlukani singawabizi lo magama kuba wekho lo magama ezo zinto sathiwa ngazo Master Magushe xa singathetha ngegama likaZulu ligama lenkosi elo ayilogama labantu xa singobuza ba hlanga olune olu wayelikhokhela lo muntu wayinkosi enguShaka akazulazi yena kuba wayethatha wonke umuntu lo wambulala amfake phansi kwakhe Master Magushe uba singadibana senjenje akho nto inosiphatha singurhulumente wethu sisonke thina asidingi ukulawula urhulumente ufuna ukuba ingqondo zethu Master Magushe uziba njani ingqondo zethu urhulumente usithembisa izinto uba masihlale phansi singenzi into Master Magushe nanjengokuba sithenjiswe ngonyano sazayo ngazala kuthethwa loo nto wabhubha umakhulu esithi uyeza komntu uzayo for wena uwedwa uzalwe wedwa Master Magushe masibuyeleni sigodukeni bantu bakuthi masibuyeleni sigodukeni sisodwa kodwa xa sidibene akho nto inongena phakathi kwethu Master Magushe sithatha abantu bethu sibaphakamise sibabeka apha namhlanje sinyaka amagqirha siyawathuka sithi ayathakatha Master Magushe sikhethe uyohlatywa inaliti sihle senyuka sithintathinta izibhedlele kanti udinga igqirha lingafunwayo kowenu kuba nikhulwa linyashwa igqirha lingafunwa uthi ngongena egqirheni usuqhunyiselwe ngempepho uphile kanti lo mntana utyiwa intwaso Master Magushe ngaske niphile Xosi ayo Oi! Isso!
Ayo. Nikakwenzeleka ingoma. Hayi nikazibethela igqomu. Nizatsho ke kaniredi nizawuza igama endalinikwe ekhaya kwathiwa ndinguAviwe wakwaBhavuma Masicamagushe. Ifani ke yam Masicamagushe ndililungu okanye ndazibandakanya
nentlanganiso yezinyanya Masicamagushe. Ndingomnye wabantu abakhokhelayo Masicamagushe. Omnye umuntu uzandikhangela ndikhangele esiqwini Masicamagushe. Athi tshe ngathi ijongwana nje le ithethwa ngolu hlobo Masicamagushe, ithetha ngobunkokheli Mathambo Masicamagushe. Ndibona abantu abakhulu nje Masicamagushe. Kutheni kungakhokhela abantu bakhulu Masicamagushe? Hayi akukhokheli mna ngokwenyama Masicamagushe, ndenza umsebenzi wabantu basekhaya Masicamagushe. Yiyo loo nto nindibona ndikule ndawo Masicamagushe, yiyo loo nto ndikwazi uhlala kwesa sihlalo Masicamagushe. Ngoba xa ndihlayo ndihlalela ootatomkhulu bam Masicamagushe, ndihlalela iintlanti zasekhaya Masicamagushe. Yiyo loo nto ndithetha ngolu hlobo ke Mathambo Masicamagushe. Ndithi ndazibandakanya nentlanganiso yezinyanya. Andizuthi ngelishwa kwenzeka ukuba ndihlangane nelixhego utata uThangane, kodwa le nto ndifuna uyiqala kakuhle Masicamagushe. Ngento encinane nje ngaphambi koba ndingene emxholweni. Umna ndidibene notata ngexesha elintemtem ebomini bami Masicamagushe. Le ngwevu ke yathi yabona into Masicamagushe, ungalali ixhego Masicamagushe. Yathi le ngwevu xa ithethayo, mfondini ndiyakuva uyathetha, kodwa mna kunento endiyibonayo apha kuwo Masicamagushe. Wathi ndibona umuntu onesiphiwo Masicamagushe. Kule minyaka ke ndiyiphilileyo Mathambo Masicamagushe, azange ndayibona mna loo nto leyo Masicamagushe. Ndandiyidawutha kwale nto ayithethayo, nqimbi hayi suka nesiphiwo ndisithatha phi mna Masicamagushe. Masicamagushe sisesonke siyacamagusha sithi amen bhuti. Sisesonke bethunana. Ndifuna unenzela imbali Masicamagushe. Andifuna uthetha ngembali eseBhayibhileni Masicamagushe. Ndifuna uthetha ngembali yomuntu ophilayo lapha phambi kwenu Masicamagushe. Ndinganixoxeli ngento eyenzeka kudala iminyaka 8000 eyadlulayo Masicamagushe. Ndinixelela ngonto eyenzekayo ngoku Masicamagushe. Imbali yethu iqala ngawe Masicamagushe, iqala ngam Masicamagushe, iqala ngalusecam kwakho Masicamagushe. Yezinyanya yabunjwa okanye yasekwa ngo-2024 Masicamagushe, phantsi kofounder utata uThangane, uBanele Njwabane Masicamagushe, xa simbiza ngelenkobe Masicamagushe. Le nkonzo ke bethunana ubuyayiqwalasela yohlukile mos kwezinye inkonzo Masicamagushe. Le nkonzo ke Masicamagushe yinkonzo, ndicela abantwana bayaphazamisa, abantwana bayadlala phandle, kubekho umuntu oattenda phaa Masicamagushe. Le nkonzo yinkonzo eyamkela wonke umuntu Masicamagushe, yinkonzo engakhethi bani Masicamagushe. Waligqirha, wangumntu onyangayo, wangumntu wembokodo ixhwele, okanye wenza loo nto uyenzayo ngokomoya Masicamagushe. Wamkelekile kweli khaya Masicamagushe lentlanganiso yezinyanya Masicamagushe. Apha ke asigxothi mntu Masicamagushe, wonke umuntu kweli khaya wamkelekile Masicamagushe. Sinesana nobumnyama bethu ngale nkonzo. Xa ndithethayo ke ndithetha ngale nkonzo, ndithanda ukuthi mna xa ndiyikhumshayo ndithi le nkonzo yinkonzo ye-revolution for abantu abamnyama Masicamagushe, for amagqirha angakwazi ungena ezindaweni athethe Masicamagushe. Thina silwela loo nto leyo, silwela ukukhululeka komuntu omnyama Masicamagushe, kodwa asikwazi ukukhululeka enyameni qha Masicamagushe. Ngoku le revolution siyiqalayo uba uThangane, sifuna uyiqala sikhulula abantu ngale nkonzo Masicamagushe. Sikhulula abantu kumakhamandelo alapha engqondweni Masicamagushe, ngoba eyona nto isibophileyo kakhulu yinto elapha engqondweni Masicamagushe. Athi amabhulu osibona uba
singabantu abanjani asihlutha ubuntu bethu. Baqala ngengqondo, zange baqale ngezi zinto Master Magushe zidibanisa nenyama. Ngoku ke thina singumbhobho weminyanya Master Magushe ukugqithisa imessage Master Magushe eluntwini nasebantwini abamnyama Master Magushe. Le nkonzo imele lonto leyo Master Magushe. Imele lonto leyo intlanganiso yezinyanya. Umnqweno ke nenzondelelo yethu into yoba singapheleli apha eWesley singene ezizweni Master Magushe. Uba kufuneka siyongena nakwipolitiki sizawungena ngoba nazo ziyamosha Master Magushe, ngoba nathi sacolonizwa ngento edibenisele politiki Master Magushe. Uba ufuneka siyolwa eParliament silwele amalungelo omuntu omnyama, silwele neculture yethu Master Magushe, sizayongena eParliament Master Magushe. Ngumnqweneko lewo nenzondelelo kwintlanganiso yezinyanya. Sifake izwi kubantu abamnyama abangenazwi Master Magushe. Ingaphelela apha eWesley lento, idlule igqithise Master Magushe. Hleze kwabantu abafuna ukukhulula umzekelo baseJoburg, ababantu baseDurban cha abanandawo banothi baye kuyo Master Magushe ukuze bave lento bafuna uyiva Master Magushe. Simele lonto ke siyinhlanganiso yezinyanya ukukhulula abantu kumakhamandelo abakuwo Master Magushe. Asiphelela ngapho, sizokufundisa abantu ngamasiko nezithethe nenkcubeko yakwantu Master Magushe. Sibuyisele abantu embo ngela xesha lakudala loba omkhulu bethu xa kusithi kusonakala endlini siyazi ba siza kwenza njani na, siphatha phi na, siyeke phi na Master Magushe. Sibona ngoku elilizwe siphila kulo sinabantu abashwa zingqondo, abantu besitye emigqomeni. Kukho undonakele, undonakele usengcambini Master Magushe. Ingcambu ke zezinyanya yiminyanya lesinqulayo, siqhawukene nayo. Yiyo loo nto kunje Master Magushe, yiyo loo nto sidibana nabantu bethetha bodwa ezitratweni Master Magushe. Yiyo loo nto imizi ingasadibenanga, amakhaya ehlukene Master Magushe, kuba kohlukaniswe thina neminyanya yethu Master Magushe. Ngoku ke loo nto leyo simele loo nto thina siyinhlanganiso yezinyanya ukukhumbuza abantu ngemvelaphi namasiko nezithethe nenkcubeko yakwantu Master Magushe. Hey, hayi nene ndaze ndaqotywa la mandibulise. Mandibulise uqala kwe tata ufounder. Otata bonke. Ndibulise omama bonke. Sibulise intombi zasekhaya. Ulutsha. Ndisithi Camagwini. Thokozani. Amen. Mandiyibulele mina namhlanje. Ndiqutyulwe ndinjalo kwendingakhange ndizilungiselele. Ndiyawabulela amathambo asemakhaya athe xa besiplana le mina namhlanje kodwa bonakala evuma bona nje athi masiqhubekeke siyenze lembali yomuntu omnyama namhlanje, sibonakale nathi phakathi kwezinye inhlanga, sibonakale kunjanje ukusihamba ngekhondo labantu abadala, siyeka ezinye siyeka unyathela ngekhondo lezinye inhlanga. Ndidla ngothi xa ndithetha bona nje mna akawuvayo ndiyabe kwaba ndandingumZulu, ngoba kaloku ndithi xa ndijonga amazulu ndibona uba ayazidla ngobuzulu bawo. Kodwa ke ngoku ndaze ndafumana ndawo ebangele into yoba ngabana mandiyiyeke yonke loo nto leyo ndizidle ngobam ubuXhosa. Mandithi wonke umntu olapha bona nje ndithi ndiyaqamagusha, ndiyabulela, ndiqiniseke la bantu abadala nanjengabantu abalapha. Ndithi xa ndithethayo phaa apha kule ntlanganiso yezinyanya, umntu ngamnye ophaya uthunywa ngabantu wakokwabo. Eyona nto ke ngoku ezawuthi incede kukuba ngabana
athi umntu xa ethunywe ngabantu umntu ngamnye othunywe ngumntu okokwaba ahloniphe lo mntu athunywe nguye ukuze izinto zakhe zibonakale zikhululeka. Mandiwathi awabulela mathambo bona njalo elukuthula ndisithi bona nje makubonakale kucamagu kuxhosa isanda bona nje le ntlanganiso yezinyanya ngoba ivuselela ubuntu bethu, ivuselela ubuthina neziphiwo zethu ezibonakala. Ndithetha kamandi uTata uJwaka xa sithi sisedabini, idabi loba ngabana silwele amalungelo okuthunywa kwethu ngabantu abadala. Ithi ke ngokuloo nto asizozihambela kwiindawo